Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no kuv yuav los qhia peb ua khauj khaum no. Pais txhom tau ib co khauj khaum tom hiav txwv muaj li tej kaum tawm tus nyob ntawm no. Muab txhuam zoo zoo, siv lub sponge coj los txhuam kom nws txhob nplua nplua thiab tej khib nyiab tawm tas. Thaum koj txhuam tas lawm ces muab coj los phua ua ob sab li no, es tshem tej niag tsis zoo tawm. Cov khoom kuv siv yog qij, qhiav, dos loj thiab tauj dub. 2 tablespoon sugar, 2 tablespoon poj qaib, lub oyster sauce no, lub kua txob no, thiab poom kab pus paste ntawm no. Tso peb diav roj rau lub yias ces tso koj cov qij, qhiav, dos thiab tauj dub tso rau hauv, muab do do, ces rau cov kua, plaub diav cov kua txob, ho tag nrho ib fwj cov khauj khaum paste rau hauv. Ces tso koj cov khauj khaum rau, muab do kom cov sauce ntawd thawm koj cov khauj khaum zoo li no. Rhuav dej rau hauv kom nws puv nkaus nyab cov khauj khaum li no na. Ces muab lub hau kaw rau cia nws npau li 10 nas this tej ntawd. Ces mus npaj koj cov cornstarch dej, muab ob diav cornstarch coj los xyaw ib co dej thiab rau lub qe li no. Koj siv qe ntau qe tsawg los nyob ntawm koj nyiam. Kuv siv rau lub qe ces muab cov qe do do li no kom qe tawg tas. Ces coj cov qe no coj mus nchuav rau koj lub lauj kaub uas dej uas hau npau npau ntawd thiab cov cornstarch uas dej ntawd. Cia li nws cook 3 nas this ntxiv na ces koj mam muab do do siav ces muab tua qhov cub. Koj tua qhov cub tas koj mam muab koj tej txuj lom li dos ntsuab, zaub txhwb thiab basil tej ntawd coj los tso rau hauv kom nws tsis qab. Ces ua li no xwb tiag. Yooj yim heev, sim saib nej puas nyiam qhov recipe no. Yog nyiam no los thumbs up and qhia kuv paub thiab comment below. Pab share rau lwm daim video peb mam sib ntsib dua na. Ua tsaug, bye.